Hola, muy buenas tardes a todos y muchas gracias por haber venido a este recital de mi opúsculo poético Palabras silenciadas. Palabras silenciadas es un opúsculo poético en forma de monólogo con el cual intento hacer una reflexión sobre la guerra y la falta de memoria impuesta siempre por los vencedores a los vencidos. Si bien en algunos momentos del opúsculo hago referencia a la fratricida guerra civil española, en ningún caso quiero que el referente de esta reflexión sea ese luctuoso suceso. Estas palabras silenciadas están dedicadas al abuelo Enrique, mi padre, que tras perder una guerra fue condenado, entre otras penas, a 2 de muerte en consejo de guerra sumarísimo por haber sido acusado de crear el Partido Comunista del pueblo de Guarnizo, en Cantabria, y haber mantenido su lealtad a la República Española, efectuando misiones de policía motorizado en el frente del norte. Penas de muerte que fueron conmutadas posteriormente por 3 años de cárcel y trabajos forzados durante 4 meses en el Valle de los Caídos, en su memoria. Y tienen una pequeña introducción de un magnífico cuento en la bahía de la escritora neozelandesa afincada en Londres y coetánea de Virginia Woolf, Catherine Mansfield. Y dicen así: una nube pequeña, serena, se deslizó frente a la luna. En ese instante de oscuridad, el sonido del mar se volvió más profundo y sombrío. Cuando la nube pasó, el sonido se convirtió en un leve murmullo, como si hubiese despertado de un oscuro sueño. Todo volvió a estar en calma. Et in Arcadia ego, la Arcadia soñada. Y ella avanzó.
avanzó impasible, tocada con una corona goteante de mustias fresas, engalanada por el humo, las moscas y los cantos de victoria. Avanzó entre gritos, carne quemada, huesos rotos y lamentos desolados, precedida por la algarabía inclemente del lomo del leopardo. Traspasó la ennegrecida puerta de la mordida muralla y descansó ufana junto a las cenizas de la torre inalcanzable, entre casas muertas, calles desiertas, ulular de perros y zarpas de chusma, restos de la noche de la guerra. El fuego calla, cierra los ojos, guarda silencio ante cosecha tan repugnante y asquerosa. Pero tras su paso quedó el campo yermo y al cielo se elevaron plegarias y salvas dando gracias a Dios. Como asesino, como fascista y como Cristo, por haber propagado y atizado el fuego. Las campanas subrayaron la solemne ascensión de pobres figuras deslustradas, bronces inalcanzables de repicar monótono, a los que el viento besa en la oquedad vacía de sus ojos. Y solo el viento puede besar allí, pero Narciso se apartó de esa primavera dejada por el crimen y venciendo el miedo del frío de los sótanos, orientó su paso tembloroso hacia el solar incierto, donde el recuerdo se muta en esperanza y el agua agonizante de un estanque refleja la calma rebelde y sin acritud cuando grita: «¡Escuchadme bien! No seré más un esclavo». Y así, tras la puerta abierta de un nuevo camino, se deshace el miedo y el silencio. La soberbia acepta su ignorancia y la inocencia sobrevive al crimen. Entre ojos esquivos y bocas cuyo gesto muere en bostezo. Por ello brilló la luz entre las tinieblas aquella tarde, y al gozo se unió incontenible el angélico trueno y el alado gemir de un viento salvador. Hizo su aparición cual luciérnaga el relámpago, y el destello incipiente de la espada de un rayo incrédulo separó el trigo de la cizaña, transformando en festivo el desnortado galopar del unicornio y encaramando la escuálida quima del acebo, alimentada por ceniza y fuegos fatuos. De sus brotes surgió el capullo, dando paso a la flor, dulcísima fragancia, bajo los nacientes destellos de un pelo ensortijado. Desvelamiento de secretos, inmolaciones y sueños en la oquedad silente de la gruta, donde el puñal justiciero que un día empuñó contra su madre el vengador Orestes, rodeado por mirtos
y escoltado por el revoloteo esperanzado de un ave fénix, aguarda su segundo despertar, guiado por la luz cegadora de los restos vigilantes de la torre del faro de Alejandría, para sesgar de nuevo otro pacto tenebroso y abrirnos paso hacia los caminos de la razón, que desembocan en las fértiles y floridas praderas de la paz, como en aquellos tiempos en los que desear aún era algo útil. La geografía carecía de sentido y las fronteras, ríos y caminos de nombre. Fascinados por tanto esplendor y acompañados de una sonora algarabía, elevaron el vuelo las adormecidas grullas y el vigilante Martín Pescador, uniéndose al coro concertado el sonoro plaf, plaf del salto de las percas desobando, el alegre de los grillos esperando aparearse, el monótono tric, tric, tric de las inteligentes cigarras dormitando, el sumiso toc, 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 toc del patear de las hormigas acumulando su pitanza, el penetrante de las abejas a la búsqueda de néctar y de polen. Cesó el crunch, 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 glotón del gusano, ávido de deglutir raíces, volviendo a sentirse el del fluir de la savia al circular libre por entre los entrelazados nervios del helecho y el olivo, trayendo finalmente la paloma en su pico, ramas frágiles de esperanza. Pero mientras eso sucede, ay, amigos, yo, ¿cómo no he de gritar si en su misericordia ira ávida de sangre, ella descarga sin templanza sobre el nido y la semilla, la furia arrasadora de su empedrada pezuña? ¡Ay, yo, cómo no he de gritar si ese ídolo francés, icono de la libertad, símbolo de las Américas, deja pudrirse el saúco bajo la luz de cemento que sostiene en su mano, desparramando sobre la tierra la cabeza desmembrada del tronco, del cuerpo herido de los atlantes, y trunca en inconsolables sollozos los labios enmohecidos por el paso del tiempo de las sonrientes cariátides, viendo cómo, sin sueños, huyen derrotados los poetas de las ciudades, zarandeados por las danzas profanas de sumisos esclavos. ¡Ay, amigos! Yo, ¿cómo no he de gritar
ante esta indigencia general, a esos vendedores de luces irreales, exterminadores del talento humano, que dan de comer a los buitres y hacen que los carniceros parezcan puros y limpios. ¿Cómo no he de gritar? ¡Etín, Arcadia, ego! Por su silencio. El siguiente poema está dedicado a Fraga Iribarne. Es ministro de Información y Turismo del gobierno fascista del general golpista Franco, que en el año 1967, como presidente del Centro Cultural Club Amigos de Cantabria, me impuso una multa de 25.000 pesetas tras clausurar el mencionado centro por permitir actividades censuradas por el régimen fascista que él representaba y defendía con gallarda arrogancia y obsceno arrojo, al grito de «La calle es mía». Y tiene una pequeña introducción de un magnífico poema, Hija de Yago, del poeta Blas de Otero, que dice así: derrostran con las uñas y con los dientes rezan a un dios de infierno en ristre, encielan a sus muertos, entierran las pezuñas en la más ardua historia que la historia registra, y el hambre hace su presa, los túmulos su agosto, 3 años y 100 caños de sangre Abel, sin nombre, insoportablemente terrible es su arregosto. Estos hombres que aquí veis son los mismos que desde siempre nublaron nuestro ahora, nuestro presente y nuestro pasado. La ira agitaba nuestros labios con aliento de mármol, viendo cómo nos arrebataban la historia de las manos, cerrándonos los caminos de la vida. Sus manchadas botas claveteadas convirtieron la luz y los sueños infantiles en tinieblas. Sus gritos de victoria rompieron nuestra risa sincera, mientras, rosario en mano y hostia desconsagrada, nos hablaban de las tinieblas de los campos funerarios y de la esperanza de la resurrección de esta carne pecadora tras la muerte. Los pájaros cantaban ajenos al dolor de lo diferente, y el aire modelaba los contornos de las rocas, y el agua disolvía el alimento de las plantas, y el fuego quemaba los recuerdos,
y la tierra acogía los rescoldos en su agujereada matriz fecunda. Siguió la vida como un manto mortal. Cayó el invierno, coronándonos con huesos azulados por el frío. Amistades que un día creímos fuertes, nunca más lo volvieron a ser. El presente se nos difuminó, la memoria se convirtió en cadáver y la ilusión en estiércol, esperando el día en que la máscara rompiese. Allí, donde aseguran brota la verdad de estas cavernas de la barbarie, alimentadas por los despojos de la razón, para verbalizar al mundo la soledad de las cuerdas de prisioneros cargados de silencio y piojos, mantas en las que Dios, el inclemente Dios, no quiso existir. Campos de la muerte, amordazados durante largos años, de espaldas, indiferentes. Mientras quisiera creer fuese posible, pudiésemos beber en silencio, en el vacío, gestando planes de esperanza o injertando abrazos con imprecisión temblorosa para la vida y las horas cotidianas. No importan tanto las cartas inmóviles sobre el viento o los gestos aparentemente inútiles, sabiendo que tus primeros amigos ya no están, fueron atrapados, solo viven encendidos bajo tus encanecidos cabellos, caminando apaleados por campos de estupor, calles desiertas y puertas cerradas, huyendo por los escondrijos del presagio, mientras desconcertado y solo caminas casi a ciegas para salvarte por el angosto túnel de la larga noche terrorista de una posguerra cualquiera, hacia el país de los árboles azules, sin unas letras compasivas que te guíen por las rutas que siguieron los administradores de la muerte, y poder descubrir un hecho nuevo cada mañana, recuperando la dura intemperie silenciada y los torvos cobijos, guarida de la infamia, con los que tuvimos que convivir como consortes para ser lo que somos, un pueblo democrático, pleno de desmemoriados, atrapados en el cómodo cubículo de un Alzheimer salvador, la belleza encanada de la senilidad, el olvido obligado a una memoria molesta y la inmunidad total para los sublevados, impuesta a los vencidos como botín de guerra por decreto. El siguiente poema tiene una pequeña introducción de una canción, Jo vinc d'un silenci, del cantautor Ramón Pellegrini Raimon, y que yo he traducido al castellano. Y dice así:
Yo vengo de un silencio antiguo y muy largo. Yo vengo de un silencio que no es resignado. Yo vengo de un silencio que la gente romperá. Yo vengo de una lucha que es sorda y constante. La quijada bendita de los hijos de Caín. Bajo la roca yace ahora el fuego oscuro que un día se alzara en llamas contra mi pueblo. Reposa apaciguado, extinto por el sueño de la muerte. Nunca más podrá escapar de su mortaja. Lluvia y viento se enseñorean ahora de sus desvencijados cortinajes, restos y reliquias, entre macilentos bronces enmohecidos, acorchados tapices, vajillas quebradas, voces seniles azuladas que un día dieron escolta a hábitos y uniformes, que fueron obedientes celadoras de caminos negados, de torturas ocultas, de listas de muertos y manos desangradas, de gritos desolados y encarcelados por la seguridad de un Estado. Buscan al hombre agreste, que ya no está. Lluvia y viento, para limpiar del olvido y abandono las paredes fusiladas del camposanto, mudos testigos encalados de rojos manantiales degollados, obligadas a contemplar bajo la luz de la luna la sinrazón y el silencio de una larga noche. Ya nadie aplaude a los enceguecidos meapilas que con sangre inocente las pintaron. La muerte, enamorada, bailando su maléfica danza, les convidó a dormir la borrachera en el sepulcro. Solo quedan con vida algunos comparsas y herederos que proclaman las bondades del torpe esperpento. Quisiéramos olvidar al director y dramaturgo que, sirviéndose del miedo y el silencio, dejó impunemente atado y bien atado las líneas directrices de la obra para poder ser renovado el argumento, pero jamás podremos olvidar, recoger los restos de los actores asesinados con desprecio en este drama fratricida. Compatriotas, rodeados de espino y de silencio, sacados a golpes de su casa, para bajo la luna, de un tiro certero en la cabeza, dejarles sin sueños, insepultos, olvidados, sin nombre, a merced de gusanos y cuervos, por creerse el belicoso director caudillo del evento, haber sido llamado por su gracia y por su clero, cual si fuera un nuevo male reencarnado para dirigir los cantos corales de gozo
y alabanza que han de dar paso a los armoniosos ecos de las trompetas divinas, anunciadoras de la resurrección de los muertos. Loor, hosana, gloria. Lluvia y viento para recuperar la memoria de los muertos, antes que vernos obligados con la cabeza llena de excremento a tener que hacer en precipitado mutis por el foro, una salida falsa de la escena que durante 40 temporadas prietas las filas del teatro de un ornamentado fascismo con el apoyo unánime de crítica y de público, y el muy saludable beneficio que para la salud mental tiene la práctica diaria cara al sol de una copiosa ducha hisopo preñada con el agua milagrosa que limpia los pecados del mundo bajo el perezoso lagrimeo de los cirios y la sonrisa cómplice de una charanga de capote, peineta, mantilla y pandereta, a ver, del apoyo devoto de más de un agarrido y siempre bien armado caballero tocado con tricornio acharolado a modo de sombrero, logró se mantuviese en cartelera este exitoso drama patrio con 1.000.000 de inocentes comparsas fusilados en la escena que se conoce como la Quijada Bendita de los hijos de Caín, a pesar de que también demos por sabido el recurrente y muy viejo estribillo surgido de ese texto impuesto de lo atado y bien atado. Gobernar siempre fue algo muy difícil por la ignorante y pueblerina comprensión de este país que en un día y voto en mano se proclamó sin más republicano. Mantra final a modo de postdata de la obra de ese Montaraz e impío creonte hispano que con un rey Borbón impuesto en el paquete a modo de regalo con la cruz de Cristo sangrante como espada y las pistolas calientes bien alzadas para decirnos cuándo debíamos hablar o agachar la cabeza para guardar silencio en la retórica escritura del tratado, tuvimos que aceptar, cual obedientes corderitos vigilados. Y, ¿por qué no decirlo también? Encadenados. Y que, al no ser palabra transmitida por Dios a los humanos, sometida por tanto a la inmutabilidad eterna de un libro sagrado, no queremos por más tiempo vernos obligados a tener que seguir aceptando esta Constitución española
entronizada bajo la turbia placidez sombría de un palio de corpus agujereado que tú bordaste en rojo ayer, sino que pedimos se despoje de todo tipo de cosino, nudos, sisas, fajas, yugos, flechas, báculos, bridas, cadenas, wagnerianos, juramentos, pactos y patrañas, y otro tipo de lamento ante Dios y ante la historia, sin tener que aceptar la Santa Eucaristía y en un paquete tenebroso de regalo podamos recuperar al fin el hilo de la trama que en su día fue cortada para que ligera de paz y libre de la dictadura, de esa inevitabilidad de lo atado y bien atado, vuelva a andar segura por los plácidos caminos de la olvidada poesía del vuelo y la humanidad de los sueños, dejando enterrada para siempre la infausta epifanía faciosa que un 18 de julio de 1936, día aciago, comenzó a escribir ese impío bardo y sanguinario caudillo ferrolano de la quijada bendita de los hijos de Caín y los restos desparramados por caminos y barrancos de los republicanos injustamente asesinados. Este poema está dedicado al amigo y poeta Jesús Gutiérrez Diego, que en el año 1971, por publicar un libro de poemas titulado Poemas en carne viva, compartido con otro poeta de Santander, Isaac Cuende, fue condenado, tras 2 consejos de guerra sumarísimos, a 1 año y medio de prisión por ofensas al Estado terrorista del general Franco, siendo Fraga Iribarne ministro de Información y Turismo. Y tiene una pequeña introducción del poema La poesía es un arma cargada de futuro, del poeta Gabriel Celaya, y dice así: cuando se miran de frente los vertiginosos ojos claros de la muerte, se dicen las verdades, las bárbaras, terribles, amorosas crueldades. Se dicen los poemas que ensanchan los pulmones de cuantos asfixiados piden ser, piden ritmo, piden ley para aquello que sienten excesivo. Versos cautivos. Ni una flor en el regazo, ni una voz en la memoria, ni un cuerpo exigente con seguros modales, ni una sonrisa en el silencio, ni un gesto en la mirada, ni unos ojos
clementes en la noche fría, ni un poema con el que hablar de justicia y libertad. La voz de la palabra ha muerto, pues mentiría hablando bajo el cerco certero de un viento enajenado. Todos hemos aceptado la sumisión a la tragedia y a los agrestes susurros de un críptico lenguaje, pactando con ese código impuesto por el alarido ronco de una sombra impune, callando ahora para llorar después en ajenos rincones, entre ortigas y cardos, frente al desamordazamiento incontrolable de unos versos profundos, vibrantes y sinceros, sonoro tropel de violento claroscuro ante el fracaso que ejercen una ingenua atracción de una luz fertilizadora, versos de ritmo ensordecedor, dolientes y enloquecidos entre la musical algarabía de las hojas nacientes de una noche mágica, versos primordiales por los caminos de otros aires, versos inspiradores que avanzan en busca de luz, millones de versos acuchillados, abandonados a su suerte, por haber nacido en el fondo andrajoso de las malolientes alcantarillas del odio, la mofa y el insulto fácil, versos ajenos al deslucido eco de las palabras opacas y los relojes sin futuro, versos sellados que predican paz y libertad, arrebato de versos sofocados, abolidos, silenciados, versos que avanzan, gritan, crecen y sonríen, versos de fragua, versos de obrero, versos desnudos de juventud, versos de lucha, versos de España, de culo al sol, de cara al mundo, versos cautivos, de amor herido, de libertad. El siguiente poema está dedicado a la memoria de Salvador Puchantí, José Luis Sánchez Bravo, José Baena Alonso, Ramón García Sanz, Juan Paredes Manot y Ángel Otegui Echevarría, que el 2 de marzo de 1974 el primero y el 27 de septiembre de 1975 los 5 restantes, en cumplimiento de la condena impuesta por un consejo de guerra sumarísimo, fueron fusilados al amanecer en diversas ciudades españolas por diferentes causas. El por entonces Papa de Roma intervino reclamando clemencia para detener esas ejecuciones al jefe del Estado, excelentísimo señor don Francisco Franco Bahamonde, caudillo de España por la gracia de Dios, prerrogativa de gracia que nunca ejerció. Y tiene una pequeña introducción de un poema
que yo pienso que es capital en la poesía española, como es el díptico español del poeta sevillano, muerto en el exilio, Luis Cernuda. Y dice así: soy español sin ganas, que vive como puede, bien lejos de su tierra, sin pesar ni nostalgia, he aprendido el oficio de hombre duramente. España en piedra, genio y figura, envueltas en sombra, o nimbadas, festoneadas con airosos oropeles, recubiertas de póstumos laureles, coronadas de hiedra amarillenta, emergiendo de escuadras victoriosas, subsumidas por gloriosos estandartes, con las manos vacías o pletóricas de frutos, con gesto adusto o alejado, se hunden solitarias, desconocidas, agrietadas, heridas por el ósculo del tiempo, la paz y el olvido, en parques, alamedas y jardines, las más egregias cabezas esculpidas en piedra que hicieron posible la grandeza de lo que un día fue el sueño español, aquella sangrienta herencia en la que nunca se ponía el sol, y la del cara al sol, con la camisa nueva. Con sus desgastados ojos miran inmóviles y omnipotentes en el espiar cansino del otoño al indolente y lego paseante que sin ganas y con apatía las observa, junto a la magnificencia agrisada de los ligeramente desequilibrados pedestales que las menciona y encumbra. Ese devenir ineludible de los años observados desde la grandeza de su altura inabarcable. Cimas a las que solo llegan las atrevidas palomas y los audaces gorriones para blanquear sin respeto esas tan encumbradas sienes, seguidas por el suave zumbido de las moscas que, en su incredulidad golosa, osan refocilarse sobre los blandos excrementos que a modo de corona engalanan las más nobles cabezas de esta patria hispana. Esos ídolos, constructores de imperios, padres y madonas, cadenciosos o sensuales, angélicas o polimorfas, perversas o provocativas, ecuestres o absurdamente reclinadas, protegidas por su manto o libres de él, combinadas con arcos, dinteles y guirnaldas, rodeadas por profusas arboledas o en medio de estanques emporcados por corrompida flora, permanecen ancladas en el sueño de una España eterna, ajenas al día a día de la vida, al humedal que bordea los senderos, al rastro que dejan nuestros pasos, a los trinos monótonos de los pájaros, a los cantos inocentes de los niños, a las tardes grisáceas de domingo, al tiempo que blanquea nuestras sienes, a la muerte que pasea a nuestro lado,
a la sangre que exuda de sus glorias, a la lluvia que encharca los caminos de esta angosta, ignorante, confusa y desvergonzada patria vana. Pobres figuras gloriosas de mi patria, de luz irreal, sobre las que hace tanto tiempo que llueve, que la lluvia y el viento han convertido con pertinaz insistencia en un carcomido y deslustrado mapa colorista de deyecciones, costumbres y tradiciones. Y cuando las miro, al verlas hieráticas, con su cabeza floreada de mierda, en la pacífica quiescencia de esta modélica transición, pactada cara al sol, bajo la sombra argentada de un águila cuchillo terrorista, engalanado con el yugo y las flechas, cierro los ojos y veo mi país. El siguiente poema está dedicado al periodista y amigo Juanjo Fernández, que en junio de 1982 fue condenado a 6 años de cárcel por injurias al rey por haber publicado un artículo de la revista Punto y Hora. La sentencia fue suspendida con posterioridad en primera instancia tras una amplia campaña pública en favor de la libertad de expresión y finalmente fue anulada por el Tribunal Constitucional en su memoria. Elí, Elí, lama sabactani. Con esas palabras, un hombre que se llamaba Jesucristo y que se autoarrogaba ser el Hijo de Dios, expiró en la cruz mientras decía: Padre, Padre, ¿por qué me has abandonado? Elí, Elí, lama sabactani. Y la luz buscó otro refugio mientras tú y yo nos cruzamos sin mirarnos y la niebla avanzó meciéndote en su manto. Yo he visto ángeles confusos besándose en el parque para apagar su sed. Y dicen que los habitantes de esas míticas ciudades de Oriente tuvieron miedo de su estirpe y por ello les arrojaron del paraíso, transgresores de la ley del Señor, su Dios, y fatigados, con las sandalias destrozadas y los pies cubiertos por la polvorienta arena del desierto, permanecieron sombríos, preguntándose por su pecado, y el sol se ocultó a su paso, y su piel bronceada y tersa se volvió blanca y quebradiza como de leche, y la luna fugitiva iluminó su nefanda mancha, el mítico castigo a su pecado, y cayeron presos de la ira del Señor los imperios, y perecieron a cientos y a miles en las llamas de Sodoma, y huyeron por los caminos de la tierra, vomitando sus apestadas abominaciones, y bajo el clamor de sus gritos se estremecieron los valles, y las cosechas se secaron a su paso, y fueron despojados de la sonrisa y de los sueños, y escarnecidos
y con temor vuelven sus ojos cansados hacia la noche incierta. Y entre sollozos y gritos inocentes se pierden por los caminos más angostos estos hijos pecadores de Heracles, y rechinan los dientes y la piel se eriza, pero el amado Hilas no volvió, y perdidos irremisiblemente entre las sombras se yerguen altivos los puños crispados de las mitologías olvidadas, y se agrietan los plateados brillos de su frente, y reverdecen con hiedra los mármoles gastados de los un día enhiestos soportales, y los antiguos templos se destruyen, tocados por la erosión del inclemente sol, y ahí yacen ya para siempre desterrados, compañeros de locos, de viudas y de huérfanos, mientras sus labios muestran la huella indeleble del pecado nefando. Pero tú te volviste para gritarme, y tus ojos y los míos se cruzaron, y te cogiste con fuerza de mi brazo, y así, muy juntos, oteando el cielo del gueto, envueltos en el flamear del pañuelo rebelde, descubrimos con terror las puertas de unos nuevos hornos crematorios, cuando vimos cómo entre la calidez humeante de las faldas cenizas de un crimen selectivo levantaba la cabeza una aparentemente indefensa florcilla, engalanada con la estrella de David, alentada para defender una tierra sagrada, ahora maldita, y que acunada persistentemente con el ronroneante recuerdo del calor pestilente de los antiguos hornos, inhalaba con gula el profundo y pesado olor de otra carne quemada, mientras, maleducada y caprichosa, protegida por mimos y halagos y carantoñas, iba siendo amorosamente germinada para volver a convertir al mundo en cómplice silencioso de otro horror humano, afectando en nombre del sagrado pacto de la alianza de Jehová con el padre Abraham, la implantación de un nuevo Hitler judío, discernidor de lo mío y de lo tuyo, como premio disuasorio por la persecución durante siglos a ese pueblo inocente, por la simple razón de ser lo que es, arrogándose por ello ser lo que no es, escogido divino y propietario único de una tierra compartida. Esta falsa verdad de no permitir que la realidad destruya el mundo descarriado, ideado por los engaños heredados, está propiciando el nacimiento de una nueva especie humana contrahecha, la de los exterminadores demócratas, bonete en cráneo, que embebidos en sangre gritan al mundo circuncindados un sueño tenebroso: ser el pueblo elegido de Dios. Elí, Elí, lama sabachthani. Para acabar el recital, os leeré el último poema, que tiene una pequeña introducción
del poema Carbón para Mike, del poeta y dramaturgo alemán Bertolt Brecht. Y dice así: este poema está dedicado a los compañeros del guardafrenos Mac McCoy, muerto por tener los pulmones demasiado débiles en los trenes carboneros de Ohio en señal de solidaridad. Las cántigas del impío Espartaco, un buen esclavo rebelde. Sería absurdo pensar que la semilla que un día abandonaron en tierra acreditada no hubiese germinado, que el agua emponzoñada con la que alimentaron fuentes, ríos y manantiales hubiese sido desparramada impunemente por infecundo barro y terracota, que el perro apaleado no hubiese sido inteligentemente dominado. Sería absurdo, y lo sería, porque he visto la mirada agreste del poderoso y el gesto adusto del convertido en lumpen, rebelde proletario, remar juntos, compañeros románticos de un mismo barco, ajeno e insensible al grito de dolor y a la supuración rojiza que dejan tras su paso. Tengo miedo de ese viaje, del que saldrá triunfador un único tripulante, solo una luz salvadora, sin necesidad de palabras, agitada con desencanto rebelde por algún sobreviviente a las mismas mentiras, repetidas a lo largo de siglos, mares y culturas, sabe hacia dónde va. Por ello, esa luz lejana se despojó de la chaqueta aquella tarde, dejándose ver en forma de faro solidario a través de los barrotes, los muros de piedra y las casas escombradas que nos aseguraron indestructibles, engalanadas ahora con perifollos, sombrillas de colores, afeites, perfumes y máquinas tragaperras. Ángel guardián de sagradas creencias olvidadas, luz de los caminos en un mundo evanescente, abandonado a la azarosa suerte de la lucha por la existencia, carente de dioses y ajeno de un cielo protector, memoria redentora para los desmemoriados, que con esperanza aguarda ser divisada entre la niebla por ese conformista lumpen proletario del siglo XXI, eviscerado de la única luz que nos convierte en humanos, para alejarle del terrible inframundo de un vivir muriendo, buscando salvadores para ascender a la gloria, y un mirar sin ver para poder salvarse de descender a la nada, vago espectro, descarriado, despojado de su pasado esplendor, seducido por luces irreales de máquinas, plásticos y neones, atraído por el tumulto sin sentido de cantos de sirena, claxones y bocinas, arrastrado a los entresijos de la vulgaridad, la sumisión
la decadencia y la resignación hacia la vida cotidiana que anida en la vastedad estéril, disfrazada con vistosos colores de esa ruta y costa sombría de la rutina que confunde lo imprescindible con lo superfluo y que tras el dolor del largo tránsito por la pandemonium infernal de ensoñaciones, créditos, intereses, primas de riesgo y demás salarios que conducen al profundo suspiro final de ruegan a sus amistades asistan a la conducción del cadáver que tendrá lugar en recupere los emboscados olvidos y comprendiendo para comprender se niegue a seguir en esa nave engañosa de las aves comandada por Plutón para volver a gozar la plena soberanía de una vida humana, alejada de lo superficial y lo adquirido, abandono de costumbres y rutinas, amparados en la fe que no libera, puerta abierta que permite entrever los floridos páramos de la Ítaca soñada, reconvirtiéndonos en lo que siempre fuimos, orgullosos proletarios, luchando por la existencia que inconformistas y encadenados muestran el fibrilado torso desnudo, trabajado a la intemperie día a día, a ese tumulto sin sentido de luces irreales, vandálicas quimeras de sumisión hacia la vida cotidiana, alimentadas por el eterizado vademécum de los evangelizadores, de la deconstrucción del carro tespiano de la posmodernidad, que han permitido a la ignorancia creerse tocada por el halo del Parnaso, padres de la resignación, la vanidad y la mentira, que quisieran que trabajados de sol a sol pasásemos silentes y felices de la vida a la muerte, hiperactivos, uniformados y libres del vicio de pensar, con la fugacidad que fluye en las cortas vacaciones de un verano, sin enterarnos, claro, de la gran vida que se dan a costa nuestra y sin habernos preguntado por el sentido de la vida, de esta vida, concebida como fatal destino por el capricho de un idiota, que no es causa aparente de nuestra desgracia, ni del diablo, que tampoco existe, sino que la razón es la desgracia de haber aceptado como verdad eterna la venida al mundo de un don nadie salvador que se arrogó haber venido no para sembrar la paz, no, sino la guerra y la discordia entre hermanos, grandiosa añagaza, que na ciega noche de fantasía de herbolario y desvarío cósmico, con tres reyes alquimistas al costado, sin olvidar inasumidas infidelidades maternas achacadas a la inseminadora holganza de una paloma anunciadora, tal vez para reafirmar que la pasión no tiene objeto, pero lo encuentra, y sin que nadie se lo pidiera, se proclamó a los 33 el hijo de papá, ser hijo de un Dios intolerante y vengativo que impuso el estigma del trabajo en esta vida como pago castigo a unos primeros padres no obedientes que tuvimos, ordinario padre,
ordinario Hijo y ordinario Espíritu Santo, tal vez para hacer bueno lo que en su día la SGAE, Sociedad General de Atracadores Espirituales, la santa, antropófaga, loba y piadosa Madre Iglesia Católica, Apostólica y Romana, definió como añadad inescrutable de los caminos del Señor para imponer su reino en este mundo. De aguanta y bien tirando, bien que mal de la teta, para seguir cobrándonos, claro, el canon de terror y concordato. Dice el poeta que no se considera para nada haber nacido hijo de Dios, siéndolo ya. Y ya somos dos majarones los que reclamamos tener el ADN de un mismo Padre Dios en este trío, sin supuestamente haber tenido madre alguna penetrada en el embrollo de la fe como negocio para obtener unos muy pingües beneficios por medio del trabajo de los otros. ¡Ay, qué guay! O lo que el nada santo padre Engels definiera a su manera, el muy perverso, como el negocio más rentable que unos pocos concibieran para tener una vida regalada mediante la explotación de los mitos de la fe, la propiedad privada, la familia y el Estado. Y es que en esta onanista fantasía de gobernar a la ciudadanía para someterla por medio del convencimiento en el mito de la nobleza del trabajo paciente y cuidadoso, amén de hacerla creer en los grandes usufructos de gozo y privilegio que tendrá en la otra vida, claro. Si da gracias a Dios por ese sufrimiento para promover enriquecerse impunemente con el jugoso beneficio que proporciona un buen esclavo sometido a la ley de las cadenas, de aquello que Engels definiera, siempre fue tarea dura y de difícil comprensión para un esclavo rebelde y contestón, al que le parece extraño el muy ladino que tenga que aceptar trabajar de sol a sol todos los días sin poder ni siquiera lamentarse, pues se le tiene prohibido con un sonoro, claro, preciso, decente, valiente y contundente, pues si esto es así, ¡me cago en dos! Y la I me la he tragado. Con ese cojo lamento de Espartaco censurado, con la Iglesia hemos topado esta historia y el silencio se han acabado.